Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 11 mweinĩ wa katano, mwakanĩ wa 2026. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Eka twamba kũnengelelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mbona damu ya mchungaji imemwagika? Murkomen hawezi sema chochote. Sasa ni siku sita, amenyamaza. IG amenyamaza. Rigathi Gachagua kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũema kwĩkĩa mbĩnĩ ala manooaie mũtavany'a wa kanisa wa PCEA, Reverend Julius Ndumia. Yu kĩveti kĩla kĩnaũmĩie kũũ, nĩ lĩu wĩva ũtonya ũtuma kĩveti kyanangwa mũno wĩana ũu? Kama ni kupeana chakula, tuma chief. Wacha kuja kufanya siasa hapa ya chakula. Atongoi Makueni kũtũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kũtũnga ũnengani wa lĩu wa ũtethyo kĩtaa kya kũkũna siasa. Kĩko kĩla kenenekie kũka kwananga bridge ya Mbakĩnĩ, bridge ya Ngutani, nĩanenge DG wa KeNHA myei 3 kyaũ kĩu kĩkĩwe. Mũyumbe wa Mwingi West Charles Nguna kwenda mũvĩa wa malelũ manene vaa Kenya kũseũvya iao ila ikũnyamasya ene nthĩ kĩsionĩ kyake. We have reduced VAT on petroleum products. We don't know for how long. So that is something we must factor in our revenue projections. Na watho wa silikalĩ wa kũvetangĩa koti athũkũmi ala maĩvawa ĩtheo wa 30,000 kũemela. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩithiũũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ĩendee na kũnengane lĩu wa ũtethyo, na vala kwa oyu atongoi amwe meũweta kana ũtethyo ũũ ũvĩndũkĩte na kĩkatw'ĩka kĩtaa kya kwĩkũnĩa maleve kana kũkũna siasa. Na ĩvoti ũkũkũlya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nũkwĩtĩkĩla na atongoi ala meũweta kana ĩseso ya silikalĩ nene ya kũnengane mwolyo nĩ ũtethyo kana nĩ ũteti, na ĩndĩ methĩĩtwe maiweta kana yĩvĩndũkĩte na yĩkatw'ĩka ũteti. Na ĩndĩ nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ala meũweta kana ĩseso ya silikalĩ nene ya kũnengane mwolyo ti ũtethyo, nĩ ũteti. Tũnenge ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩe na ũelesyo waku kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeeĩte na vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma kaũntĩ ya Makueni nĩmaendee na kũmĩtũla silikalĩ mũtĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ kwa kĩla meũweta ta ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya ene nthĩ ala maĩvaa koti kwĩsĩla ĩsesonĩ ya ũai wa lĩu wa ũtethyo, na vala ĩseso yĩĩ yĩthĩĩtwe yĩitũmĩka ta kĩtaa kya kwĩkũnĩa maleve kana kũkũna ũteti. Ũu wĩũka ĩtina wa mwaitũ ana kũũmĩa mũthaanonĩ wa mwolyo sokonĩ wa Kĩkĩma kavindanĩ ka ndambũka ya minista mũvĩanĩ ũũ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni. Titus Makau nũkũelesya. Kĩko kya amwaitũ ana kũũmĩa ĩsesonĩ ya ũai wa lĩu wa ũtethyo sokonĩ wa Kĩkĩma Mbooni nĩkĩendee na kũkĩlya ũneenany'a mũvyũ katĩ wa atongoi ma Makueni. Atongoi aa meweta silikalĩ ta ĩendee na kũtũmĩa kĩmanza kĩnene kya mbesa sya aĩvi ma koti kũtwaĩsya ĩseso ya kũnengana lĩu wa ũtethyo, vala meweta ĩseso yĩĩ ta yĩtw'ĩkĩthĩtw'e kĩtaa kya kũtwaĩsya ũteti isionĩ ila iendee na kwoneka iikwata mbau ũtongoi wa ngalĩko ya ũvingani, mayumanĩa ũtũmĩi wa mbesa mbingĩ nthĩnĩ wa ndambũka sya atongoi ma Kenya, o ũndũ ũmwe na kũmbanw'a kwa mbũmbano sya silikalĩ, kavindanĩ kala ene nthĩ maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ yũa na kwaĩwa nĩ mothũkũmi ma vata. O ĩngĩ atongoi aa nĩmamyenda silikalĩ ĩkavikĩe na kũmaĩva amwaitũ ala manaumĩĩe nthĩnĩ wa mũthaano wa lĩu wa mwolyo, maitũla mũtĩ mũvea ũla ũkonanĩtw'e na kĩko kĩĩ nũndũ wa kwĩthĩwa ũte na walany'o mwaĩlu wa Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya aitũetea ũekeo nũndũ wa thĩna wa wasya maũvoonĩ asu, nĩtwĩthĩwa tũimakunĩkĩla na kũnengeleelya ĩngĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana minista wa mũvea wa kĩnandũ John Mbadi nĩwaumbũla kana watho wa silikalĩ wa kũvetangĩa ene nthĩ ala makwataa mũsaala wĩ ĩtheo wa 30,000 koti wa PAYE nũtonya ũvũnya ngũka aiweta kana silikalĩ nĩyolete koti mwingĩ kwa syĩndũ kĩvathũkany'o, na kethĩwa nĩ kũvetanga koti ũũ, silikalĩ nĩtonya ĩkũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kũkwata koti wĩanĩte kũtwaĩĩsya ũthũkũmi wayo. Aineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala ũkũnenganae umĩlu wa amwe ma mawendekethyo ma mũtalatala wa kĩnandũ wa 2026, Mbadi nĩwaleana na nzeke sya kana mũtalatala ũũ nũtonya kwongela mathooa ma simũ na ngũa sya mĩtumba. Mwaka mweũ ena maũvoo. Ĩtina wa President William Ruto kũmatha ene nthĩ ala maĩvawa mũsaala wa silingi 30,000 na kũtheea kũmavetangĩa koti wa Pay As You Earn, yu minista wa kĩnandũ John Mbadi nĩwaweta kana ĩtambya ya kũvetanga koti ũũ nĩtonya kũemela, aithingilĩla kana kumanwa na kaũ ũla ũendee nthĩ ya Iran, silikalĩ nĩnaolile koti wa mauta, na kethĩwa nĩ kũvetanga Pay As You Earn, nĩvatonyeka ĩkakũnĩka mũno mũvangonĩ wayo wa kũmbany'a ilovia sya kũtwaĩsya ũthũkũmi. There's war in the Middle East. We are looking at the impact of that war. Already, we have reduced VAT on petroleum products. We don't know for how long. So that is something we must factor in our revenue projections. We are also looking at the overall impact on the economy. But there are reforms that we have also implemented at the Kenya Revenue Authority, particularly targeting personal income tax. We wanted the personal income, to broaden the base for personal income tax to increase, and then that would help us to compensate for the loss in this pay as you earn. However, we are in a conversation, and we have agreed with the head of state that this is an amendment that we may carry, even regardless of the impact it will have on our revenue. Mbadi aineena na andĩki ma maũvoo nĩwatetea mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026, aiweta kana kwĩ na ene nthĩ maendee na kũvuĩa ndeto ite sya w'o ĩũlũ wa mũtalatala ũsu. Now, I just want to urge you, anybody, please get the bill, get my bill. Stop giving me many bills, many finance bill. Finance Bill 2026 is now out, published by the National Assembly. And let us engage constructively. I hope this year will not be a repeat of last year, where I was asked so many questions on fake bills. Minista ũũ nĩwathambalala kana silikalĩ ndĩ na mũvango wa kwongelanga koti nthĩnĩ wa thooa wa simũ vaa nthĩ ya Kenya, ũndũ amwe ma ene nthĩ methĩĩtwe maiweta, na vala wakathĩa mawendekethyo ala me mũtalatalanĩ ũũ wa kĩnandũ. Hakuna bei ya simu itapanda kwa sababu tumetoa taxes yote, tukaweka tu tax moja. Taxes zote ukiunganisha pamoja, ilikuwa asilimia 55. Tunatoa, tunateremsha hiyo mpaka 25%, na tunaita excise duty, na unalipa mara moja wakati ya kuanza kutumia simu yako. Kwa hivyo hata bei ya simu itateremka because taxes sasa tumepunguza. Saying that the mitumba clothes will be more expensive is far from the truth. The truth is that if these mitumba people were to pay taxes today, which they should, based on their income, they will be spending much more than deeming 5%, only 5% of their custom, the value of, the custom value of goods as profit and then taxing it at 30%. It is Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. Atandĩthya sokonĩ wa Malikiti, ũla wĩ Tala, nĩmateta kumanwa na ũng'ei wa mĩio ya ũtandĩthya, siko ila syongelekete kavindanĩ kaa mombĩte mĩio yoo ũtee kwathũkĩa kwao kwa mũlati wa soko ungu wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo yoo, atandĩthya aa nĩmenda maovisaa ma volisi kũtwaĩĩsya mũsako masaanĩ ma ũtukũ na kũmantha ala methĩĩtwe mayananga taa ũla ũmulĩkaa sokonĩ ũũ na kũtwaĩĩsya ũng'ei wa malĩ ya atandĩthya aa. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Lazarus aweta kana atandĩthya aingĩ maendee na ũtalany'a wasyo, na mũno masaanĩ ma wĩoo, kwĩthĩwa ve na ũsangĩli na mĩio ya ũtandĩthya kũendeea na kwaa yĩla atandĩthya mavinga maviasala moo masaanĩ ma wĩoo. Minister security nĩmanatraĩte, lakini yu yĩna weakness. Nĩtwona nĩvalũkangile mũno, tũkũlya madam OCS, twĩna taa witũ wĩ vaa sokonĩ katĩ, na twĩna challenge. Ve andũ amwe matekĩe advantage ya ũng'ei vaa sokonĩ, kũkua biashara, kũkua mĩio ya atandĩthya, makai makeka mayo makaiũta kũndũ thooa mũthũku, na matia matũnga andũ meva. Misako mawetwa itetheesya vanene kũsima na ala methĩĩtwe maikwata kana kwananga taa ũla wĩ katĩkatĩ wa soko ũyũ na kũtuma kwĩthĩwa na mbindu na ũsangĩli kũlikĩla sokonĩ. Na ĩndĩ twĩ na insecurity ya taa ũsu, na taa ũsu nĩwakanaa. Ĩndĩ thĩna waw'o ũla mũnene, nũndũ nũnakũĩw'e kavela ĩmbwa avo, na imwana isu syũka ika switch off, kwoou twenda tũshughulikiwe, switch ĩsu ĩkĩwe nesa, na ĩkĩwe security ĩla yaĩle, wĩthĩe ndindaviwa nayo, wĩthĩe security ĩtwaiti. Kĩĩ maweta kĩendee na ũmaetee wasyo mũnene na mũno atandĩthya ma viasala nini ala maumaa mĩsyĩnĩ kĩla mũthenya kũtwaĩsya maũndũ ma viasala kũendeesya na mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya. Taa ũsu twaminie kwĩkĩĩwa nĩwookie wakũwa mũomo waw'o, na weethĩa waya ila sya waya vu nĩsiũkũangwa nĩ kenda vavĩte kĩvindu, mwaitũ moyĩwe. Nĩmwĩsĩ maisha ũndũ me na thĩna wingĩvĩte. Syĩndũ syũwa mbesa mbingĩ, na mayũka kwakya mayĩthĩa syĩndũ ila maminie kũũa nĩsyũyiwe. Kwoou tũyĩũkũlya, taa ũsu vatonyeka o na ethe ũmũnthĩ no ũtũngĩĩke, tũkatũngĩĩwa, na ta ethe vaitonyeka, ithyĩ ta ana mbiasyara ma vu soko, no tũsange, tũkatavw'a ũndũ wĩvawa, o ũndũ ũtonya ũseũvw'a, tũkeseũvĩsya, nũndũ amwaitũ nĩmathĩnie. Methi makosa o tũvesa kũndũ, mũndũ akata kavũli, akoka akaũa syĩndũ, na kwakya ayĩthĩa ikuiwe. Yu kwoou ũsu ti thĩna, na amwaitũ aa ti omo meyĩeaa, aingĩ komeaa mũũme, aingĩ ti omo mesometheasya syana. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na tũisyokea maũvoo ala nĩnaũnengelile vau mbeenĩ nĩ kana atongoi ma kaũntĩ ya Makueni nĩmaendee na kũmĩtũla silikalĩ mũtĩ kwĩsĩla mũvea wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ kwa kĩla meũweta ta ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ ala maĩvaa koti kwĩsĩla ĩseso ya ũai wa lĩu wa ũtethyo, na vala ĩseso yĩĩ yĩthĩĩtwe yĩitũmĩka ta kĩtaa kya kũkũna ũteti. Ũu wĩũka ĩtina wa mwaitũ ana kũũmĩĩa mũthanonĩ wa mũlyo sokonĩ wa Kĩkĩma kavindanĩ ka ndambũka ya minista mũveanĩ ũũ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni. Titus Makau ena ĩlivoti. Kĩko kya amwaitũ ana kũũmĩĩa ĩsesonĩ ya ũai wa lĩu wa ũtethyo sokonĩ wa Kĩkĩma Mbooni nĩkĩendee na kũkelya ũneenany'a mũvyũ katĩ wa atongoi ma Makueni. Atongoi aa meweta silikalĩ ta ĩendee na kũtũmĩa kĩmanza kĩnene kya mbesa sya aĩvi ma koti kũtwaĩsya ĩseso ya kũnengana lĩu wa ũtethyo, vala meweta ĩseso yĩĩ ta yĩtw'ĩkĩthĩtw'e kĩtaa kya kũtwaĩsya ũteti isionĩ ila iendee na kwoneka iikwata mbau ũtongoi wa ngalĩko ya ũvingani, mayaumanĩa ũtũmĩi wa mbesa mbingĩ nthĩnĩ wa ndambũka sya atongoi ma Kenya, ũndũ ũmwe na kũmbanw'a kwa mbũmbano sya silikalĩ, kavindanĩ kala ene nthĩ maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ yũa na kwaĩwa nĩ mothũkũmi ma vata. Tuliona chakula ililetwa hapa na mwendawazimu mmoja ameandikwa na Ruto anaitwa Ruku. Badala ya kupandisha vizuri, watu wanakuja kuvunjana miguu hapa. I am extremely disappointed that now we have four women who have broken their legs because of relief food. Na ule mtu anakuja kupatiana hiyo chakula, Waziri Ruku, hakuji kuangalia hiyo chakula inapatianwa namna gani. Na wakienda huko national wanaripoti Wakamba wamepatiwa chakula na hawasemi wanawake wanne wamevunjika miguu. Ĩngĩ atongoi aa nĩmamyenda silikalĩ ĩkavikĩe na kũmaĩva amwaitũ ala manaũmĩie nthĩnĩ wa mũthaano wa lĩu wa mwolyo, maitũla mũtĩ mũvea ũla ũkonanĩtw'e na kĩko kĩĩ nũndũ wa kwĩthĩwa ũte na walany'o mwaĩlu wa ũũngamĩi na kũlea kũkony'a atongoi ma isio ii ũtanamba kũtwaĩĩsya ĩseso yĩĩ. Hawa watu wameumia, tunaambia Bwana Ruto pia atumane pesa ingine, wapelekwe hospitali na awafidie. Kama ni kupeana chakula, tuma chief, chief anatosha. Wacha kuja kufanya siasa hapa ya chakula. Hapa Mbooni hii milima yote iko na system ya irrigation ambayo serikali ingeweka pesa, watu wa hapa hawataki chakula ya bure, na tuseme Thwake Dam ndio ambayo italeta chakula kila mahali Makueni, maanake tunataka kufanya irrigation. Hao watu wa kelele, hao watu wa matusi, wanakuja kupatiana molio, wanakuja kuharibu watu wetu. Siku ingine hiyo molio ikikuja Mbooni, iachiwe DC. Makũlyo maendee na kũkĩla kumana na ũtũmĩi wa mbesa sya aĩvi ma koti kũtwaĩĩsya ũai wa lĩu wa ũtethyo. Yu atongoi nĩmamyenda silikalĩ kũia ũtheinĩ nzĩa ila ikũtũmĩka nthĩnĩ wa maseso ma mũthemba ũũ, na kũĩkĩĩthya ĩseso ya kũnengana ũtethyo kwĩ ene nthĩ yĩitũmĩka ta kĩtaa kya kũtwaĩĩsya ũteti, o ũndũ ũmwe na ũtũmĩi wa mbesa ila syaĩle kũtũmĩka kũtethya kũũngamĩa ngalama ya ndambũka sya atongoi. Vilingi wa maũvoo kuma sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kumana na ũvoo asu, ĩvo tũũkũlya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na atongoi asu kana ĩseso yĩĩ ya kũnengane lĩu wa ũtethyo kana mwolyo yĩtũngĩtwe ũteti no ti ũtethyo? 23915, tũnengelelye woni waku, na nĩngwĩthĩwa ndiũsisya tũendeete na vilingi wa maũvoo. Na tũisonga na mbee nĩ kana nzikayonĩ sya kũkitana na kwongeleka kwa mawau ala matakwatanaw'a, ngwatanĩo ya makanisa va Kenya, NCCK, yĩ mwamba na mũvea wa ũiiti nĩmambĩĩisye walany'o wa kũvundĩsya ene nthĩ vata wa mĩĩle mĩseo nĩ kana kũkitana na mawau kwĩsĩla malĩu. Walany'o ũũ wĩũka kavindanĩ kala syĩko sya mawau kĩvathũkany'o iendee ũkũsĩĩwa na wia kumĩla ĩũlũ wa ndawa ila syĩthĩĩtwe iitũmĩwa mĩũndanĩ kũsyaĩthya malĩu. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Ene syanda ungu wa mwavuli wa NCCK melesya kana maũvau maingĩ ala maendee na kũkĩla maumanĩtwe na mĩĩle maithuthya mũno asyai kwĩsya mĩĩle ya syana syoo nĩ kenda kwĩvathana na mawau asu ala maumanaa na mĩĩle ya malĩu. That we need to do away with the many, many of the ultra processed foods, foods that have been rid of fiber, that have been added to and to sugar and a lot of salt to preserve them. And that is exactly what we are giving our children, especially the young mothers. And then you find that as mothers, we carry sausages and juices and queen cakes and biscuits for children. However, we could do the other way around and carry for them nutritious foods. We are saying that we want to encourage you to come back and eat foods that we produce from the farms, food that you prepare in the house. Whatever food you prepare in the house is healthy. And even in the house, the nutrients of concern, salt, sugar, fat, put moderate. Ũndũ wĩ vo nĩmaendeea na ũthuthya ene nthĩ maye malĩu ala mataseũvĩtw'e makambunĩnĩ, na ala mũno mũno maĩsawa ĩvindanĩ ya tene ta matũma, makwasĩ, katĩ wa ingĩ. Maelesya malĩu ta asu nĩmeũtetheesya vanene kwĩvathana na mawau asu ala maumanaa na mĩĩle. Tusichague zile chakula ambazo ni ultra processed. Na ultra processed foods ni zile tunasema ziko high in sugars, high in fats and high in salt. So tunaomba ya kwamba uweze kuchoose chakula ambazo ni natural kama vile ngwashe, nduma na chakula ambayo hata mahindi ya kuchemsha wametoa mashambani, na waweze kulisha watoto wao, kwa sababu wakati wananunua snacks ama wanakula zile ultra processed foods, familia zao zitakuwa na ile risk ya magonjwa ambayo ni non-communicable. Tunawaomba ya kwamba pia muweze kufanya ile decision ambayo ni njema. We plead with government, KEBS, Kenya Bureau of Standards, to, before they approve any food, wanaona kwamba ni chakula ambacho kinafaa, ambacho kiko na madini ya kutosha, chakula ambacho kinaweza saidia, si vyakula ambavyo viko na chumvi mingi, mafuta mengi na sukari mingi, na vyakula ambavyo haviwezi zikasaidia miili. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Daniel Mwongela, na ĩndĩ nũseo ũkasisya lĩu ũla ũyaa w'o umĩte va, nĩ kana ndũkese kũya ndawa ta lĩu, ya lĩu ta ndawa. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ala meũweta kana ĩseso ya silikalĩ nene ya kũnengane mwolyo ti ũtethyo, nĩ ũteti? Na ĩndĩ nĩona mũndũ kwasya etawa Anthony Mũtua kuma Ndalani, asya vau vai kĩndũ, no siasa sya kwenda kwosa andũ na ĩvu. Ngekasya nĩ kũtethya andũ, ndawetete nĩwe ũũ kana eiva. Ngwĩkwasya etawa Brian kuma Mĩũ, asya yĩ ũsu nĩ ũteti, ti ũtethyo. Philip Mũlĩli Kalawanĩ asya, nĩasya ũũ ti ũtethyo, nũndũ kĩlo kĩmwe ti ũtethyo, kana kĩlo ilĩ, ũsu nĩ ũteti. Mwolyo ũsu ũnengwe syana sya sukulu, Asya ũsu nĩ Manzoni kuma Kalawanĩ, na ĩndĩ asya lĩu ũsu vandũ va ũnewa ene nthĩ ũtwawe masukulu. We naku wĩasya ata? Nũkwĩtĩkĩlana na atongoi aa kana ũsu nĩ ũteti ũtwaĩĩtw'e, no ti ũtethyo wĩthĩĩtwe ũinenganwe? 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendeeye na kwĩloela ũĩ, na nĩngũkunĩkĩla mawoni maku tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vai ũndũ ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. KIPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩ na nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kips.ac.ke. KIPS Technical College, your sure path to success. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya, Kwambĩlĩlya matukũ 4 mwei wa 5 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ wa 5 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 7 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 8 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kĩsese kya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nĩkĩendee kũkwaĩlĩlya wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsya waku. Ethĩwa wĩ na woni, wendekethyo, kana maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa ilungu sitũ, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0792792553, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Ĩngĩ, no ũtũtũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email, complaints@mutongoifm.co.ke kana md@mutongoifm.co.ke, kana ũtambũke maovisinĩ maitũ ala me mwakonĩ wa Sartaj, mũsyĩnĩ wa Masakũ, ngolova ya thanthatũ. Kĩmanyĩthya kĩĩ nĩ kwondũ wa kũatĩĩa mĩao na myamũlo ya Communications Authority of Kenya, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ũla waĩ mũnini wa president na kwa oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũema kwĩkĩa mbĩnĩ ala manooaie mũtavany'a wa kanisa wa PCEA Reverend Julius Ndumia. Aineena mathikonĩ ma mũtavany'a ũũ kĩsionĩ kya Tetu, kaunti ya Nyeri, Gachagua nĩwawetaa mũvea wa ũseseei ta wĩthĩĩtwe na kĩkono kwĩka ũkunĩkĩli mwĩthĩanu, ayenda mũvea ũũ kũĩkĩĩthĩsya atavany'a onthe ũseseei mwĩanĩu. Susan Kavili ena maũvoo. Ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nũendeea na ũkosoa silikalĩ kwa kũselesya kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa ala meũkonanw'a na kũmumya thayũ mũtavany'a Julius Ndumia. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte mathikonĩ ma mũtavany'a Ndumia sub-kauntinĩ ya Tetu, kauntinĩ ya Nyeri. Ndongoi ĩĩ ya kyama kya DCP nĩyaelesya kũlea kũanĩwa nĩ mũvea wa mũuo wa nthĩ. Aiweta kana mũvea ũũ nũleelete wĩanĩ na kũkũlya silikalĩ nĩkĩ ĩkilĩĩlye ũkunĩkĩli ũũ. Mbona damu ya mchungaji imemwagika? Murkomen hawezi sema chochote. Sasa ni siku 6, amenyamaza. IG amenyamaza. Why? Is the life of our reverend a lesser life? This is a great church. This is not just another ordinary Kenyan. It's a man of God. Why is government quiet? CCTV footage inaonyesha wauaji wakiingia saa 7, wakitoka saa 10. DCI Nakuru are holding that video. Release it. Familia na kanisa na Wakenya waone. Alafu muendelee na uchunguzi. Na kwa sababu Waswahili husema kibebacho kikivunja ni nafuu kwa mchukuzi, anayeongoza wizara ya usalama nadhani ndo anafanya wachukuzi pia wawe na nafasi rahisi, kwa sababu kama mchungaji ataenda hivi na tukose kuona majibu kamili, nadhani ujasiri wa magaidi utaendelea kuwa na kwenda juu. O ĩngĩ, Gachagua nĩwaweta kana kanisa wĩ mũisyonĩ na nĩwaĩlĩte ũkwata ũsesi wa mĩtũkĩ. Aimwenda President William Ruto kumya mwamũlo wa wandanĩ na kũĩkĩĩthĩsya ndongoi sya makanisa na athaithi mũuo. More than 100 of our parish ministers have called me. They are scared. Are we safe? Are our families safe? We'll fight for the justice of your colleague. We'll shout from the rooftop until Mama Esther and her children and the church gets justice. A man is not a chicken. Mtu hapana kuku, hapana mbuzi. ati anauawa tu holela. Alafu mnaenda mnashika watu wawili wale walikuwa na simu yake, na wenye kumuua bado kamatwa. Ndongoi ya kyama kya DAP-K Eugene Wamalwa na ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nũumya wĩtano kũkwatĩkana kwa aki kwĩ mũtavany'a Ndumĩa, aithingĩlĩĩla kana Africa ndĩsa kũendeea kũte mũuo. Reverend Ndumia did not die a normal death. He was murdered. And indeed, this is a murder most foul. So we are here not just to stand with the family, with the church, but to demand for justice. And we say so because it is the cardinal duty of any government. First thing and the cardinal duty of any government is to ensure the security of its citizens and to ensure the security of the property of those citizens. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Mũyumbe wa Mwingĩ ũtholonĩ wa sua kaũntinĩ ya Kitui Charles Ngusya Nguna nĩwanenga mũvea wa malelũ manene vaa Kenya, KeNHA, kwĩsĩla kwĩ mwene kandalasi ũla ũkũseũvya kĩao kya Mbakĩnĩ vakuvĩ na soko wa kwa Mũthũsi na iao ingĩ ila syĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Garissa kwĩsĩla Mwingĩ myei ĩtatũ kũmina wĩa ũla matwaĩĩsye kĩaonĩ ii. Aiweta kana maũndũ ma ũkui methĩĩtwe maitambaĩka lelũnĩ ũũ, na mũno yĩla kwĩ na mbua. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kũnengane kana kũnenga atwai ma bodaboda mbee wa 800 kuma ward kĩvathũkany'o kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ license sya ũtwai wa mota. Nguna ĩngĩ nĩwaweta nthĩnĩ wa ilungu ya syumwa ta itatũ, lelũ wa kuma kwa Sikũ kũthi Mbondonĩ nũkwĩthĩwa ũyambĩĩa kwĩkĩwa lami na kwathana kũthela kwaw'o mũthyanĩ wa mwei ũũ. Osea Kĩmanzi ena ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũnengana license kwĩ atwai ma bodaboda kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ kĩwanzanĩ kya sukulu wa sekondalĩ wa Ngutani, ĩtina wa mo kũmina masomo ma ũtwai wa mota ii, Nguna nĩwaweta kana kwakwa kavola kwa kyaũ kya Mbakĩnĩ na isyaũ ingĩ ila syĩ lelũnĩ ũũ wa kuma Ilovi kũthi Garissa kwĩsĩla Mwingĩ nĩwĩthĩĩtwe ũitambaĩkya mũno maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya sokonĩ kĩvathũkany'o kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ. Ainenga mũvea wa kwaĩlya malelũ manene vaa Kenya, KeNHA, kwĩsĩla mwene kandalasi ũla ũnetwe wĩa ũũ myei ĩtatũ kũmina wĩa ũũ mbee wa matambya ma kũsukumĩa kũthela kwa wĩa ũũ kwoswa nĩ ene nthĩ. Nĩ kĩmee mũno vyũ kĩko kĩla kenenekie kũka kwananga bridge ya Mbakĩnĩ, bridge ya Ngutani vaa Lũlĩ, na bridge ya vaya Kĩthioko. Maũka manangany'a bridge ĩsu na mekwĩka wĩa ũla waĩlĩte. Ũyũ ũnauwie mateleva mengĩ na andũ monthe nĩmanakwamĩte vano Mbakĩnĩ nũndũ wa kwanangĩwa bridge yitũ ĩla ĩnaĩ nzeo. Kau nyie nĩanenge DG wa KeNHA myei ĩtatũ kyaũ kĩu kĩkĩwe, kana ithyĩ ene nthĩ ma Mwingi West twose sheria mikononi mwetu, nũndũ twĩkwenda maũndũ ala maendete. Kavindanĩ kau, Nguna nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma kĩlĩo mbunge kĩĩ kana waki wa lelũ wa kuma kwa Sikũ kũthi Mbondonĩ na ũla ũendee na kũseũvw'a kwa oyu nĩũthela mũthyanĩ wa mwaka ũũ. Lelũ wa kwa Sikũ mpaka Mbondonĩ nĩtũendee kwĩka. Andũ amwe makompensaitĩtwe, tũtielye andũ manini, na kwa w'o, contractor e katika site aendee kũ prepare. Syumwa ilĩ syũkĩte twĩla tũkwĩta lami, na lami ũsu nenda kũkany'a Doubting Thomas. Ala mwasya nĩakengiwe, nĩtũkomanĩe taliki 15 mwei wa 12, tũ drive vau. O na ithyĩ mũkaoka kwĩtya kura mũkinyĩte lami wa CNN na Ruto. Atwai ma mota ala makwata license syoo kwĩ ũmũnthĩ maithuthw'a kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ na kũtũmĩa ũtũĩka ũla me naw'o yu nthĩnĩ wa wĩa woo. Nĩ exercise nzeo, twenda ũtrain kĩla mũndũ wĩ Mwingi West wĩthĩle kũũ kwitũ nĩ accident free kĩla ĩvinda. Twĩkwenda andũ makw'a malelũnĩ, twenda mamanye kũtwaa motorbikes, kũtwaa ngalĩ nesa katika malelũ maitũ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma va sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ngutani, kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Wait, wait, I remember. Hii inamaanisha Wĩtano nĩwaumw'a kwĩ ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ kũka vamwe nĩ kana kũkitana na syĩko ii na kũĩkĩĩthya kana syana nini na amwaitũ nĩmaeka kũvukw'a na kũawa. Amwe ma makundi ma kũkita haki kana kũkitĩa haki sya amwaitũ na syana sya eĩtu kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmalalamĩkĩa vanene syĩko ii kwĩkinyĩa maiweta kana nĩmekũvikĩĩa kwambĩĩsya makomano isionĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ĩsu nĩ kana kũmavundĩsya ene nthĩ nzĩa sya kũkitana na syĩko sya mũthemba ũũ. Angelina Musee nũkũelesya. Makundi aa matongoew'e nĩ wakili Fatuma Baraya nĩmoonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ ũndũ syĩko ii sya kaũ wa kĩmĩvaĩ syongelekete isionĩ na kũsukumĩĩsya kũvukw'a na kũawa kwa syana sya eĩtu, maithingĩlĩla vata wa ene ianda kĩvathũkany'o kũkwatany'a vinya nĩ kana kũmina syĩko ii. Jamii inatakikana kuelewa mambo mengi kuhusu gender based violence. Kama vile wenzangu wameongelelea, gender based violence imekuwa very rampant. I think sahii iko over 45% since 2022. Na sana sana inafanyika kwa wale wa miaka 18 mpaka 49, lakini sahii tunaona hadi watoto wadogo wale. Tuoneaneni imani. Mambo yamekuwa mingi. Serikali tunaomba jamanini, tupateni haki. Na kwa wale ambao wameathiriwa, twaomba tusiwaonyeshe unyonge, kwa sababu ni mambo ya aibu, lakini mtu anajitoa, anakwenda kwa polisi, anajieleza, lakini bado hapati haki. Nzikaĩonĩ ii yu nĩmaelesya kana nĩmakũvikĩĩa kwambĩĩsya syĩkalo syĩ mwanya nthĩnĩ wa kĩla sub-county vaa Mombasa nĩ kana kũmathuthya na kũmavundĩsya ene nthĩ nzĩa sya kũkitana na syĩko ii. Kuna ukosefu wa kupata elimu kwa jamii, ni sheria gani ama ni haki zao ni gani ama ni vipi wanasaidika. Mimi hivi karibuni ninaenda kuanzisha legal clinics ambazo zitakuwa ni free of charge. Unakuja pale, una consult, tuna kuadvise, kutakuwa na mawakili wenzangu pale, wale ambao watakuwa na kesi zao wanataka usaidizi pia watashauriwa na kupata usaidizi. So mi nauliza, usalama uko wapi? Usalama wetu uko wapi? Tunaomba wewe kama mama, kama bibi, ukiona ndoa yako imekushinda, usingojee uwe kwenye friji, wewe uwe maiti ndio mtu ashikwe. Ukiona kwamba ndoa imekushinda, tafadhali, tafadhali, maisha muhimu, kaa kando. Kavindanĩ kau yu asyai namo nĩmakũlw'a kwĩthĩwa me metho na syana syoo na kũlũnga ũtũmĩi woo wa simũ nĩ kana maikavikĩe ivundĩsya mĩtuo ĩtaĩlĩte. Nĩ ĩvinda yu tũvikie asyai twanzĩĩsye kũsisya ĩ, andũ ala twĩkala namo nthĩnĩ wa nyũmba meĩkana ata na syana sitũ, athũkũmi, ona makazini nĩmakwataa syana syaku, na wĩsa ĩthĩa ndũmanya kana kana kaku ĩkakwatiwe. Kwoou nĩ ĩvinda yĩvikie yu andũ manzĩĩsye kũsyaĩĩsya ũndũ syana syoo itonya kwĩkalw'a, na kana twanzĩĩsye kũ avoid maũndũ aa ma GBV. Lakini tusichukue hatua ya kupiga wazee. Kuna wazee pia wanapigwa na kina mama. Hiyo pia si ubinadamu. Umeshindwa, tafuta njia za kisheria, uzifate, uondoke pale kwa amani, si kutumia nguvu. Kwa hivyo, kuna sheria mbalimbali ambazo zinahakikisha kwamba mwanamke ama mwanamume anakuwa protected. Nikianza na katiba yetu ya Kenya, under Article 27, 28 and 29, tumesema kwamba kuna right to be treated with humane dignity, kuna freedom of not being discriminated, kuna ile right not to be treated with cruelty. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatyo wakwa kana watinda nesa, nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa, na wĩna ĩvinda wĩmbĩta Kuzu, na ta kĩthĩo twĩkatina ũvanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ CAF nĩyenda timu ila syĩthĩwa syĩthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma CAF Championship League, Champions League na CAF Confederation Cup syose license kwambĩlĩlya matukũ 13 ma mwei ũũ wa katano, kavindanĩ kala mũtandao ũsu wĩthĩwa wĩvingwa. Maũvoo asu nĩ ngũmbanĩsye mo kwa wĩthĩanu. We also have, like, Frank Odhiambo, you can see him, the Timu ila ikwĩthĩwa iwakilisha nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa mathaũ ma CAF Champions League na CAF Confederation Cup nithokiw'e nĩ CAF kũtũma wendi wa ũnewe license nĩ CAF kana club licensing. Wendi wa kũtũma ũtũmani ũsu wa kũkwata license isu nthĩnĩ wa season ya 2026, 2027 ũkavingũa mĩtandaonĩ kwambĩlĩlya matukũ 13 ma mwei ũũ, na vala mũthenya wa mwiso wa ũtũma valũa sya kũkwata license isu ũkethĩwa matukũ 12 ma mwei wa thanthatũ. Kumana na mĩamũlo ĩla ĩnenganiwe nĩ nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ CAF nĩ kana kũkwata license isu, kocha mũnene wa timu vamwe na mũtetheesya wake maĩlĩte kwĩthĩwa na license kuma kwĩ CAF A kĩwangonĩ kya diploma kana license ya pro kuma ngavanĩ ingĩ sya ũũngamĩi wa mũvĩla. Gor Mahia kwa oyuyu nĩmo meoneka mena ũtonyi mũnene wa kũwakilisha Kenya nthĩnĩ wa mathaũ asu ma CAF Champions League, vala melekele kwosa ũkũmbaũ wa ligi ya Kenya Premier League seasoninĩ ya mwaka wa 2025, 2026. Tũtiane na maũvoo asu kũkonia CAF, na ĩndĩ tũivũĩla yalatanĩ ya Ũlaya, vala kĩla maũsũngĩo ma ligi ya Premier nĩ nthĩ ya England maendeeie na kũandĩkĩthw'a wikendi. Kĩlavu kya Arsenal nĩkĩtamũlile